Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat sehat. Sekarang di depan saya udah ada jahe. Jahe ini sama gula. Gulanya dikit doang ya, jangan banyak-banyak. Ini kita mau bikin ramuan tradisional buat yang suka penyakit batuk atau sesak. Kita bisa untuk memakai jahe dan gula. Nanti jahenya diparut dulu. Habis diparut, nah ini untuk parutnya kita kurang lebih diparut seperti ini sampai selesai seperti ini. Ini saya sendiri yang nyobain dan rasanya tuh luar biasa dengan ramuan herbalnya. Ini jahe ya, jahe. Sekarang kita mau diperes jahenya, mau diambil airnya. Mudah-mudahan sakitnya nanti sembuh. Tapi sedikit doang ya. Ini mah nggak usah banyak-banyak. Semoga yang nonton video ini bisa mencobanya di rumah, karena ini untuk kesehatan juga. Biasanya kan kalau batuk suka kesel ya, kadang lama nggak sembuh-sembuh. Dan mudah-mudahan ini membantu. Nah itu satu gula ya, itu gula ntar untuk campuran di saat merebusnya. Kita meresnya pakai manual, pakai tangan. Udah dapat belum ya? Oh udah. Nah, kayak kuning-kuning gitu ya. Nah sekarang kita campurin gula. Oke, kita taruh dulu. Ini kebetulan gulanya gula jelek ya, gula dari Jawa, dari Pemalang. Nah kita kasih ke sini. Nah gulanya nanti hancur kalau direbus. Nah sekarang kita udah nyalain api, saatnya perebusan. Ini tanpa dikasih air sedikit pun ya, ini murni dari jahe yang dari peres tadi. Oke, nanti kita aduk sampai rata. Sampai hancur gulanya. Nah kita dapatnya sedikit banget, sedikit banget. Nah ini minumnya nanti kalau udah dingin. Kalau misalnya masih panas jangan dulu ya. Sekali minum jangan banyak-banyak, 1 sendok aja. 2 hari 2 kali, pagi sama malam. Insya Allah badan jadi sehat dan batuknya sembuh. Nah ini udah taruh gelas, dapatnya dikit banget. Rebus jahenya kurang banyak ya. Ya udah itu aja sahabat sehat. Semoga ini bermanfaat. Kalau kalian suka boleh di like atau di subscribe. Anda juga bisa mencobanya di rumah. Gampang kok. Sedia jahe sama gula. Jahenya diparut, jahenya. Ya udah, gitu aja ya.
Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.